Tere õhtust kõigile siin kaunis linnas, Tartus, kus mul on au sisse juhatada üks õhtupoolik, mis on pühendatud laulupeole. Ja enne kõike laulupeole, mis toimus siin Tartus 150 aastat tagasi. Õige pea me esitleme laulupeo albumit, mille on välja annud kirjastus Siri Endre ja sõbrad, laulupidu Jansen Koidula, Avatakt. Ja need toolid on pandud siia selle jaoks, et selle albumi koostajad saaksid siin võtta istet ja selle albumi teemal saaksime üheskoos veidi mõtteid vahetada. Kui te lubate ja enne kui ma palun siia Tartu linnapea, ma ütlen tervituseks veel paar sõna. Mäletatavasti see esimene laulupidu koosnes kahest erinevast programmist. Ühed olid vaimulikud laulud, teised olid ilmalikud laulud. Ja seda meenutades on võib-olla paslik ära nimetada ka see, et täna oleme siin nelipüha teisel päeval. Ja see nelipühade aeg on selles mõttes oluline, et see on kirikukalendri järgi püha, mis annabki meile selle kuulsa vaimu mõiste. See on mõiste, mis siin Tartus on iseäranis suure pinge all. Ja kuigi meil on siin laua peal praegu värske rukilill, siis sobiks siia ka paar kaseoksa, sest see on kasepuu, mis nelipühadel kirikusse ja võib-olla osades kohtades ka koju tubadesse siis kaseoksad tuuakse. Ja kask on üldiselt selline puu, mis selle meie suure naabri folklooris tähistab sellist feminiinset alget, õrna, süütut alget. Nii et see vaim, mis juba tegelikult eile välja kallati, sümboliseerib ka sellist taassündi ja haprust, millegi uue lävel seismist ja tegelikult on ta ka väga otseselt seotud vabaduse mõistega. Vaim on vaba, vaim peab olema vaba. Nii et me oleme siin väga sellises pingelises tähenduste koos triivimises ja ma loodan, et kõik need elementid saavad täna mingil kujul puudutatud. Te mäletate seda Karl Ristikivi luuletuse algust. Minagi olin Arkaadia teel, kuigi ma sündisin saunas. Kes ei ole kirikukalendri järgi oma elu sättinud, see tunneb kase lõhnas ära kindlasti sauna lõhna. Nii et võime mõelda kiriku peale, võime mõelda ka sauna peale. Arkaadia tee ja saunast tulek, see on midagi, mis on sellele maanurgale nendele inimestele see metafoor kõneleb millestki. Aga nüüd on avasõnad lõppenud ja see auftakt, eeltakt on antud ja mul on hea meel kutsuda siia Tartu linnapea Urmas Klaas, kes seda tänast õhtupoolikut edasi viib. Prosektor paistab otse näkku. Head tartlased ja need inimesed, kellel on ikka veel üks kohver Tartus. Ma vihjan sellele, et kui, ja Sirje tõstis kohe käe, et temal on üks kohver veel Tartus. Ma vihjan sellele, et kui Arvo Pärt oli Eestisse alaliselt tagasi asunud, siis 2015. aastal, kui president Ilves tegi riigivisiidi Saksamaale. Ja riigivisiididega ikka seoses ilmub kohalikus ajakirjanduses, ehk siis Saksa ajakirjanduses intervjuusid tuntud eestlastega, et nad räägiksid Eestist. Ja siis Arvo Pärt ütles, et tal on üks kohver ikka veel Berliinis. Nii et ma tervitan kõiki tartlasi ja neid, kellel on vähemalt üks kohver, jätkuvalt Tartus ja hea, kui see on raamatuid täis. Ka meie oleme alustanud juba aegsasti juubelilaulu peoks valmistumisega ja kõik on enam vähem valmis. Laululaval on pinke parandatud ja mis kõige tähtsam, koorid on oma repertuaari ära õppinud.
ning laulupeole ja ka laulu- ja tantsupeole loa saanud. Üks asi on lõpetamata. Laulupeo kirik, Maarja kirik on taastamata. Ma väga loodan ja kutsun üles kõiki jätkuvale heale koostööle, et ka laulupeo kirik, Maarja kirik, kus toimus esimese üldlaulupeo proov kiriku tornist pasunakoor, Väägvere pasunakoor kuulutas esimese üldlaulupeo päeva avatuks, et see kirik ka saab me ühisel jõul taastatud. Igal juhul me selle nimel kõik töötame ja pingutame. Ja ma eile raamatu poes juba jõudsin osta selle suurepärase albumi, ma pidin natuke lugema ikkagi, millest seal Rein Veidemann kirjutab ja kirik ja laulupidu ja kõik need teemad, millest ka Joonas sissejuhatus on oma vahel ju tõepoolest väga tihedalt seotud. Mida ma soovin? Ma soovin seda, et see kase viha lõhn oleks päris lõhn. Igale poole pannakse essentsi ja lõhna aineid. Aga ma loodan seda, et saunas oleks päris kased, et vihad jäetakse sauna, et meie mõtted oleksid priid, kui vaim on vaba, siis ka mõtted priid, ja et see meie laulupidu, mis on Eesti rahvast, mis on siin elanikkonnast eestlased teinud ja ühendanud, et see elaks ja oleks päris. Suur aitäh kõigile, kes usuvad, töötavad selles vaimus. Elagu laulupidu! Ja nüüd on Tartu abilinnapea Madis Lepaja kord. Austatud Tartu ja laulupeo sõbrad. Enne veel, kui me asume selle õhtu kõige põhilisema osa juurde, milleks kahtlemata on raamat ja võib-olla juba sisulisem jutt siis laulupeost selle sünnist, on meil ära teha üks, kuidas mõtlen, siis maisem lugu. Nimelt 10 aastat, nüüd juba 11 aastat tagasi asutati Tartu Kultuurkapitali juurde Tartu laulu- ja tantsupeo sihtkapital. Selle asutajad olid, nüüd ma võtan paperi välja, sest et kuna tegemist on rahaga, siis me ei saa kindlasti jätta kedagi mainimata, aga see nimekirja ei ole väga pikk. Kahjuks see nimekirja võiks olla muidugi tegelikkuses palju pikem. Nii, et asutajad siis olid Tartu linnavalitsus, Vanemuise selts, rahvakunsti ansambel Tarbatu, Tartu noorte koor, Tartu akadeemiline meeskoor, Tartu ülikooli akadeemilise naiskoori vilistlaskoor ja puhkpilliorkestel Tartu. Siis nimetatud kollektiivide organisatsioonide esindajad kuuluvad ka siis nõukogusse, kelle koosolek eelmisel nädalal otsustas jagada stipendiume. Stipendium on jagatud kolmel korral, see on siis 2009. aasta laulupeo eel, 2014. aasta laulupeol ja nüüd siis eelmisel nädalal. Ja täna me anname need siis pidulikult üle. Ja arvestades seda, et tegemist on siis juubeliga 150 aastat esimest laulupeost, siis sel korral on summad natukene suuremad. Eelmisel korral oli stipendiumi suurus 500 krooni, igale stipendiumi saajale sel korral 1000. See võiks muidugi veel suurem olla, ma ise tegin ettepaneku, et võiks olla näiteks 1500, et siis 10 eurot nagu iga aasta eest ja 150 aastat 1500, aga paraku ei olnud meil selleks vahendeid. Ja siis otsustasime, et anname välja 6 stipendiumi, 1000 eurot ja stipendiumid jagunevad, ma ei hakka nimesid praegu nimetama, seda te kuulete varsti, aga see on ette kirjutavud, et puhkpilliorkestri juhile, koorijuhile ja tantsujuhile, et 3 kategooriat, 2 stipendiumi.
Nüüd peab ütlema, et ega see arutelu, see stipendiumite saajate otsustamine ei olnud mitte kerge. Sest tegelikult ju esitati parimatest parimad neid häid inimesi, kes ja väga, väga kõrgelt tasemega spetsialiste, kes seda stipendiumit vääriksid, on ju märgatavalt rohkem. Aga komisjonil tuli oma raske valik teha ja peab ütlema tõesti, et oli raske, sest kahel juhtumil läks lausa hääletamiseks ja ühel juhtumil läks lausa nii hääletamiseks, et komisjoni esimehe hääl oli otsustav hääl. Nii et seda on minu pika elujooksul paljudes komisjonis väga arvanud, et nii täpselt jaguneb. See näitab, kui tihe oli konkurents. Osad inimesed olime, seal olime väga üksmeelsed, aga mõnel juhul olid siis sütitavad toetuskõned erinevatele kandidaatidele, aga lõpuks tuli valik teha, sest et preemiat tuleb ju täna üle anda. Nii et ma usun, et see meie otsus on hea, et see oli nende koos olnud inimeste valik, kellele see ülesanne oli antud ja kindlasti nendel, kes ta esitati ja kes ei saanud stipendiumit seekord, see ei tähenda, et nende töö oleks kuidagi vähem väärtuslik. Et pigem on nii, et parimatest parimad selle kohal olnud žürii komisjoni arvates on need, kes täna stipendiumi saavad. Aga nüüd ma saan aru, et ongi aeg nii kaugel, et Kultuurkapitali juhataja Kristjan Silm ja siis vist ka linnapea Urmas Klaas, et me kolmekesi peaksime need stipendiumid üle andma, nii et annan Kristjanile siis protseduuriliselt mikrofoni üle, et kuidas see täpselt käib, ega ma ei tea. Protseduuriliselt tere kõigepealt. Kõigepealt minu poolt kutsume siia vastavalt siis kategooriatele stipendiaadid pidulikuks õnnitlemiseks. Ja linnapea soovib ise ette lugeda. Siin on stipendium loominguliseks tegevuseks puhkpilliorkestri juhina Priit Sonn. Samamoodi puhkpilliorkestri juhi stipendium Jaan Tilgar. Stipendium tegevuseks koorijuhina Anneli Traks. Stipendium koorijuhile Lauri Preede. Kõlab. Stipendium tegevuseks tantsujuhina Kristel Maruste. Ja loomulikult samuti stipendium tegevuseks tantsujuhina Jaanus Randma.
Tänan Tartu Kultuurkapitali poolt kõiki toetajaid, kõiki koostööpartnereid, kes väärtustavad Tartu laulu- ja tantsupidusid jätkuvalt, ka Tartu linna, kes on selle ettevõtmise suur toetajaks neil aastatel olnud. Aga nüüd ma saan aru, et läheb programm edasi ja mul on hea meel uuesti sõna anda meie õhtujel. Aitäh! Ja nüüd ma kutsun siia ette laulupeo albumi Jansen Koidula avatakt autorite ringi, kes minu rõõmuks siin ees ongi juba vaikselt koha sisse võtnud. Kadi Pajupuu, Siri Endre ja Rein Veidemann. Nõnda. Ja nüüd me oleme umbes siin 45 minutiks, võibolla natuke vähem, natukene rohkem kokku istunud, et tõepoolest tutvustada seda värsket teost, mis on siin laua peal. Ja me siis eeldame praegu seda, et hea publik, teie ei ole seda veel tegelikult lehitseda saanud. Nii et ehkki selle laulupeoga ja nagu Rein Veidemani tuum tekstist selles albumis ka selgub, laulupeoga seostub väga palju väga põnevaid asju, väga palju küsimusi meie ajaloost, aga ka sellest, kuidas me kõike seda täna üldse mäletame, tõlgendame ja kuidas me seda täna edasi elame. Siis vaatamata sellele, me peame ikkagi alustama üsna lihtsalt ja tutvustama natukene seda teost. Ja kuna te olete siin kolme kesi, siis ja kõik te olete selle teose ikkagi autorid, siis ma tahaksin alustuseks paluda, et te kõik esitate sellise oma väikese vaate sellele raamatule ja võibolla natukene siis annate meie kuulajatele vaatajatele aimu, et millega on tegemist. Ma tahan ühe pisikese repliigi veel siia alustuseks öelda, et nii palju kui ma mõni aeg tagasi ise käisin meie rahvusliku ärkamisaja teemadel raamatukogust materjali uurimas, siis avastasin, et ausalt öeldes meil on täna aeg, kus me selle Eesti küsimuse üle mõtleme väga pingsalt ja seisame Eesti eest, siis tegelikult tuleb välja, et see rahvusliku ärkamisaja periood, see siis, kus tegelikult kogu see Eesti lugu nii-öelda modernsel kujul, tänapäevasel kujul oma alguse saab, et meil ei olegi sellist tormi jooksu sellele perioodile 19. sajandil. Siin publiku seas istub Malle Salupere, kes on teinud tänuväärset tööd Janseni ja Koidula siis nii-öelda kaasajastamisel või nende tutvustamisel tänastele inimestele, tänastele lugejatele, aga Koidula teosed pärinud aastast 1957, kus seal saab Marksi ja Engelsiga koos, nende sitaatidega koos tutvuda ka Koidula pärandiga ja ühtekoma teist veel. Nii et ma kutsun küll kõiki tartlasi üles need teemad avama uuesti ja tegelikult ma usun, et sealt tuleb ühteist huvitavat veel välja meie elukohta, Eesti kohta, meie kultuuri kohta, millest me täna nii palju võibolla ei räägi, on olemas ideid, vaateid, visioone, mis võivad olla oluliselt inspireerivamad Eesti kohta kui need, millest me täna siin niimoodi igapäevaselt võibolla räägime, millega trummi lööme. Nii, aga sellega on kõik avaldused lõppenud ja tõesti nüüd ma pöördun autorite poole ja Sirje, alustaks võibolla sinust. Sina oled selle kirjastuse vedaja, siin on sinu kaks sõpra. Mis teosega meil siin laua peal siis tegemist on? No ma kasutan võibolla seda terminit, mida ma hiljuti kuulsin, mis selle albumi kohta öeldakse, et tegemist on sümfooniaga. Muidugi, ega me ise ei tea, kuidas see meil kõik välja nüüd kukkus, aga võibolla ma meenutan seda, kuidas me esimene kord kohtusime kirjastuses. Rein oli, siis oli Maris Peebo ja mina ja veel oli paar kirjastuse inimest. See oli igavene tükka aega tagasi, see oli pärast seda, kui meile oli Tartu linnavalitsuse poolt tehtud ettepanek osaleda hinnapakkumises albumi tegemiseks ja kui linnavalitsus oli valinud välja meid, täpsemalt siis linnavalitsuse all üksus või kuidas nimetada tiigiseltsimaja, kultuurivedur, kuigi Maris Peebo kohta ei saa nüüd vedur küll kasutada, aga kui me istusime kirjastuses, siis oli tellijapoolne soov, kui nii võib öelda, et
albumis peavad olema koos mitte ainult esimene laulupidu 150 aastat tagasi, vaid ka Jansen ja Koidula. Ehk siis nende roll, nende osa ja omakorda laulupeo peegeldus kogu selles ajas ja ka meie ajas edasi. Mis tundus olevat küll päris raske ülesanne. Ja siis me hakkasime, see oli veel enne, kui me olime teada saanud ja kokku istunud, et kes võiks selle albumi teksti kirjutada. Ja kui alles me ei teadnudki, et meie hakkame tegema, aga võib-olla hakkame, siis kui lubate, ma teen ühe väikese eestlasliku või maarahvale iseloomuliku tagasipõike, et ma olin oma väikesel aiamaal, seal Siblimas, käed mullas, ja mõtlesin, oli augustikuu, siis 2017, ja mõtlesin pingsalt, et no kes küll võiks see inimene olla ja kuidas. Ja siis võtsin ma telefoni, igal eestlasel on ju mobiiltelefon kogu aeg kaasas, nagu me teame, võtsin ma telefoni ja helistasin Reinule. Ja Rein oli parajasti malbes ja heas meeleolus ja ütles, no mis seal salata, Sirje. Õppisime koos ülikoolis, ega ma ju ei saa öelda, aga eks see on ikka üks raske asi, aga ma mõtlen natuke järele. Mõtlesid vist tund aega või 10 minutit või 2 päeva, umbes nii. Ja siis tuli Reinu poolt see otsus ja sellega oli üks mure lahendatud. Ja teine otsus oli siis Tiigi Seltsimaja ja Tartu linnavalitsuse poolt, et tõesti meile see raske ülesanne langeb. Nüüd, kui me koos istusime, tulen jälle selle juurde tagasi, hakkasime arutama siis Maris ja Rein ja mina ja veel kirjastuse inimesi, et aga mis siis see album õieti peab olema. Ja noh, Joonas, sina ütlesid kohe alguses väga olulised märksõnad, et siin peab kindlasti olema vaim ja vaimsus, Tartu vaim, esimese laulupeo, tunne ja tundmus ja see kõik peaks olema selles albumis koos. Ja siis me jäime mõneks ajaks takerduma selle juurde, et esimesest laulupeost ei ole säilinud ühtegi fotojäädvustust. Võib-olla kuskil on. Arvasite Alo Põldme ja Rein arvasid, et võib-olla kusagilt Saksamaalt leiaks. Aga igatahes ei ole isegi vist Malle Salupere leidnud esimesest laulupeost fotot ja kui tema juba ei ole, no võib olla kindel, et ega teisedki ei leia. Ja teine, mis oli minu enda soov, nagu ikka esitatud alati kirjastaja poolt hästi tähtsalt, ise aru saamatagi teinekord, mida siis tahad, et albumis peab kindlasti kõlama muusika ja laul. Need olid need märksõnad ja siis edasi läks juba, nagu öelda, läks taktikepp, läks Reinu kätte. Rein, ole hea, võtta mikrofoni ja tee oma avatakt. Ja head inimesed, ja ma pean ütlema kõigepealt seda, et selle albumi näol on tegemist ühe suure ühistööga. Ühistööga, mis ulatub aastakümnete taha. Aastakümnete taha, kus on olnud kirjandus- ja kultuuriuurijad, kes on, ei ole väsinud istumast arhiivides, ei ole väsinud lugemast vanu ajalehti. Ja need on minu hea, meenutamise minu hea kultuuriloolane, võiks öelda isegi minu saatuse määraja Rudolf Põldmäe, kes pärast seda, kui ma läbi kukkusin ülikoolilehe toimetajana koos Juhan Peegliga, võtsid mind käekõrva ja viisid kirjandusmuuseumisse ja rääkisid mind sealseks teadussekretäriks. Nii et minu kohver Tartus on 12 aastat. Siia maani alles. Siis muidugi tema hirmus armas kaasa Aino Undla Põldmäe. Rudolf Põldmäe, Aino Undla Põldmäe, minu õpetaja kolleeg Aarne Vinkel ja mitmed ja mitmed teised kuni viimases kihis täiesti unikaalne, ainulaadne inimene nagu Malle Salupere. Ilma kelleta pean ütlema, kellele siin väga palju viidatakse, ei oleks see album siis hakanud ilmet võtma, kuni
lõpuni välja kõigi nende tegijatena, kelles siis kaks minu kõrval prouad istuvad, aga tiitellehe pöördel on loetletud veel 10 inimest, kes kõik siin kaasa on teinud. Nii et see on suur ühistöö, see on talgud, see on olnud talgud ja tõepoolest, kui Siri helistas, oli tema Kartulimaal või ajas Kapsamaal ja mina olin autos ja sõitsin Kolga-Jaanist läbi parasjagu teel oma meie maakodu, mis on Veneveres siis Kõo ja Põhva, Kõo lähedal Põltsama ja Võhma vahel. Ja oli tohutu udune ilm, nii et ma olin siil udus. Aga veerand tunni pärast ma tõepoolest võtsin telefoni ja ütlesin Sirjele, et jah, see on hirmus vastutus, aga ja et mul on veel romaan pooleli, et kui ma saan selle ära, aga paraleelselt ma kindlasti valmistan ette. Nüüd aastakümnete taha ulatub ka see selle tõttu, et laulupeost hakkasin ma rääkima kui Eesti kultuuri tüvitekstist Tartu Ülikoolis sissejuhatavas kursuses, mille nimi oli sissejuhatus Eesti kultuuri mõistmiseks. Seda kursust enam ei loeta, seda loeta enam kuskil, sissejuhatavad kursus enam üldse ei loeta ja me üldse ei teagi, kuidas, kui palju Eesti kultuurist ja tema kujunemisloost teatakse. Nii et ja seal tuli siis mul ette valmistada ka see peatükk, mis puudutab laulupidu. Oli mõnes mõttes tõepoolest väga keeruline ülesanne kokku kirjutada mitu fookust. Siis kõigepealt esimene laulupidu, samuti selle vanemad Koidula Jansen ja Koidula. Tänu muidugi Malle Saluperele, kes just siis Janseni kaudu ja Koidula kaudu just tema on rõhutanud seda, et mõlemad olid esimese laulupea vanemad. Ja siis ühtaegu ka see osa, mis puudutab kogu Eesti kultuurilugu, mida ei saanud kuidagi viisi välja jätta, kuni tänase päevani välja, mis tõttu ma Sirjel ütlesin kohe, et jah, ma ei ole selles mõttes rangi kultuuriajaloolane, et ma oleksin kinni selles niisuguses pidevas siis lineaarses joones algusest kuni tänaseni, vaid et ma võtan, haaran kaasa ka tänase päeva siis fakte, samuti autoreid, teoseid ja nii edasi. Nii et need said kõik sinna sisse siis lülitatud ja nii see raamat hakkas kujunema. Kuid sellest poleks saanud raamatud, kuigi see tuumtekst, mida siis Sirje on täiendanud mitmete viidetega, rääkimata sellestki, mida kohe Kadi Pajupo hakkab ütlema, millised nõudmise nemad mulle esitasid, kui see jõudis selle sümfoonia nii-öelda kõrval või ütleme paraleel teemade juurde. Nii et seda, mida ma öelda tahan, et tegemist on ühistööga, talgutega. Tõesti laulupeo sellises ühistegemise vaimus, aga tõepoolest siin istub ka raamatu kujundaja Kadi Pajupuu ja selle raamatu ka päris alguslehekülgedel ütlevad autorid, et see ei ole mitte ainult lugemiseks raamat, vaid see on ka vaatamiseks raamat. Ja minu arust on raamatute tekstide puhul alati selline klassikaline vastuolu või väikene selline konkurents algab seal kujundaja ja tekstilooja vahel. Missugused nõudmisi siis esitati teksti loojale? Ma pean ütlema, et tõesti Rein on olnud küllalt järelandlik, lubanud oma teksti seal nii-öelda tõesti väga, väga erinevat moodi paigutada, fragmenteerida, jätta vahesid. Aga selle võrra on see tõepoolest uskumatud huvitavad pildi ja fotomaterjali. Nii et kuidas kujundaja poolt selle albumi tegemine paistis, mis juhtis seda albumit? Kas see oli see visuaalne printsiip või oli siis ikkagi tekstiline printsiip? Alguses on kirjastuse otsustus koos tellijaga, mitu lehekülge tuleb see raamat ja kui, misugune on selle raamatu formaat. Ja siis
kui ma lugesin Rein Veidemanni teksti, siis leidsin selle osa, mis mind ennast on ka varem väga huvitanud, see saksa pastorite osa eesti kirjakeele loomisel. Ja siis ma sain aru, et kui ma hakkaks praegu nüüd selle vaimustuse baasilt, et see osa on selles teoses raamatu kujundamisega tegelema, et siis ma võib-olla lähen selle kujundusprintsiipiga rappa. Ja alustasin Koidula peatükist selle kujundamisega. Kõik on Malle Salupere juba nimetanud, et ka minu jaoks oli tema Koidula raamat niivõrd põnev lugemine, et uskumatu. Ja siis selle ühe peatüki kujundusprintsiipide otsustuse najal, mis siis õnnestus Sirje Endre köögilaua juures nagu läbi vaielda, sain ma siis nagu õiguse või kindluse, et milline võiks olla siis kujundusprintsiip, et kuidas mahud jagunevad, kuidas on üle kahe lehe pilte kasutatud. Ja üks soov, mis kirjastuse poolt oli, et kuidas me saaks nagu seda 19. sajandi alguse niisugust vaimu ja seda inimest tuua siia albumisse, kui fotograafiat ei ole. Ja võib-olla niisuguse teise ägeda tõuke ma isiklikult sain siis raamatust Rändajad Soome sillal. Ja kui ma lugesin, kuidas Lönnrot tegi oma jalutuskäike või rännakuid Lõuna-Eestis, külastas neid estofiilidest saksa pastoreid ja siis juba selle füüsilise niisuguse ponnistuse ette kujutamine, mis on tehtud kõik nagu keele huvist ja Eesti kultuuri huvist, et see andis nagu sellise nagu erilise niisuguse tõuke või noh, et ma kuna asjade korraldus oli selline, et erinevalt eelmisest kirjastuse suurest albumist, mis oli Tallinna Jaani kiriku juubelialbum, kus seal koostaja oli praktiselt kõik illustratsioonid ja pildid leidnud, et siin oli ikkagi minul ja kirjastusel väga suur osa nende piltide otsimisel. Kas ma võin küsida, kas võib tuua ka midagi sellest pildimaterjalist just välja? Laulupeost on ikkagi nii mõndagi kirjutatud, nii mõnigi kujutis meie silme ette ilmub. Kas siin on mõni siis visuaal, olgu see siis foto või hoopiski maal, mis selles kontekstis, selle esimese laulupeo kontekstis, 19. sajandi Tartu kontekstis siiski on kuidagi eriline või mingi erilised ponnistuse tulemusel siia albumisse sattunud? Võib-olla selle laulupeo enda visuaalne kujutus tekib meil ikkagi Janseni Väimehe kirjeldusest, et see 40. aastatel tehtud Elmar Kitsemaal võib-olla, kuna see on nii palju publitseeritud ka, et see nagu niisugust erutust minus ei tekitanud, aga küll aga olema uhke mõnede selliste leidude üle, et Viiralt on joonistanud Jansenit Pärnus asuvat maja, et on Evald Okas olnud skitseerimas seda dramaatilist või kummalist sündmust, kui Koidula põrm kaevati Kroonlinnas ja see on nagu kellaajaliselt nagu märgitud koos juures olevate inimeste siis allkirjadega. Aga see, miks mulle nagu meeldis väga, et see lõpupeatükk toob
taas selle nagu tänapäeva, oli asjaolu, et kuskilt 19. sajandist ei õnnestunud leida tõeliselt hingest laulvate inimeste pilti, sellepärast, et kui inimesed nagu on piltniku juures, siis neil on teatud selline tõsine ärikas hoiak. Ja Rein Veidemann just ütles, et kõik on nii tõsised. Ja kui me teame, kui lustakas või energiline oli Jansen ise või kui särav ja seltskonna hing Koidula, et siis no, piltidega seda paraku nagu ei suuda edasi anda. Et siis need hingestatult laulvad inimesed ikkagi sai siia albumisse tänu nendele tänapäeva viidetele assotsiatsioonidele. Ma tänan selle sissejuhatuse eest ja nüüd on tõesti meil selline natuke vaba voli mõningaid teemased võib-olla siin puudutada, sellist ammendavat käsitust on võib-olla siin alustuseks raske anda ja seda ka ehk kohe ei peagi tegema. Esimene asi, mis võib-olla siin tähelepanu köidab, siin on ära toodud ka selle esimese laulupeo siis kava. Siis esimene päev vaimulikele lauludele, teine päev ilmalikele lauludele. Ja osutades, kui ma seda kava vaatasin ja siin on ka mitut puhku seda välja toodud, tõesti haruldaselt kõrgel tasemel oli see esimene laulupidu just ka repertuaari mõttes, et see ei ole sugugi mitte lihtne repertuaar seal kõik ära laulda. Kui meil oleks praegu laulupidu samamoodi, esimene päev vaimulikud laulud, teine päev ilmalikud laulud, ma ei mõtlema, et huvitav, kas see oleks üldse enam sellisel kujul tehtav. Et võib-olla Rein, ma pöördun sellega kõigepealt sinu poole, et kui see esimene laulupidu on tõesti väga selgelt, see tuleb ikkagi nii-öelda selle kirikukalendri ja kogu selle vaimuliku elu kontekstis, see dimensioon on väga tugev laulupeol ja sa ka oma sellises resümees tood välja selle laulupeo sellist sakraalset dimensiooni. Kas see kõik tahaks küsida, on nagu jäänud juba kuhugi selles mõttes nagu eilsesse või on need asjad, mis on ka kuidagi aktiivsed praeguse laulupeo juures, laulame samamoodi vaimulike laulu, tajume nende vaimulike laulude kaudu mingisugust ilma pidet. Kuidas sulle tundub, mis sa 150 aastat selle laulupeo vaimuga on teinud? Et ole hea, võtta mikrofon ka vastamiseks. Nii nagu mina olen siis nendest materjalidest, ma ikka tahan rõhutada seda, et minu roll on olnud paraku, on luua üks jutustus, noh, meie siis kirjandusteadlased ja ütleme sekundaarsetel allikatel põhin, ehk teisesed allikad, ehk siis kõige selle kohta, mis on juba kirjutatud, mida on eeltööd tehtud, et noh, ja selle tõttu ka Sirje hirmsasti hoidis kinni sellest, et all jookseksid viited ja ta oli väga range ja me kontrollisime üle, nii et tõepoolest see on ligi 200 viidet ja kokku on võetud siis peaaegu kõik, mis on siiamaani kirjutatud, mitte ainult laulupidudest, vaid Eesti kirjakultuurist, suulisest kultuurist ja nii edasi. Aga see religioossus, kui nüüd mõtleme seda, kas või selle esimese päeva nendele repertuaarile, religioosses repertuaarile, siis see minu kujutusest, kui nüüd ma neid olen vaadanud ja kuulanud neid teisi laulupidusid, see osa oli tõepoolest, võiks isegi öelda, kohustuslik osa, anna Jumalele, mis Jumala kohus. Ja tõepoolest need laulud olid siis suunatud sellest. Kui me nüüd mõtleme sellele religioossele momentile, mis on olnud siis hilisematel laulupidudel, eriti alates siis 69. aastast peale ja eriti siis 80. aastate lõpust nendel laulupidude peale, siis me näeme, et see religioossus on üle kandunud, ma nimetan seda eksistentsiaalseks jumalaks, mis on kandunud meisse endisse sisse. Ja ma osutan siis ühele kohe tekstile, mida te kõik teate, mida neli pühid ajal just nimelt Rudolf Tobias lõi, eks teie tea ja mis sai väikeseks fragmendiks suurest siis oratooriumist Joonase lähetamine, aga iseseisva lauluna siis just nimelt neli pühi ka seoses väikene lihtsalt improvisatsioon, millest on tulnud tohutu religioosne avaldus, kui seda lauldakse. Ma ei pea seda rääkima, kuidas kõik see religioosne tunne on üle kandunud siis meie põhilauludesse.
mis, nagu ma ka selles raamatus osundan või püüan natukene kirjeldada seda, no kas või seda meie hümni näiteks, või Koidule enda, mu isamaa on minu arm, siis need on ju kõik pühendatud samal ajal Jumalale. See lootus on suunatud Jumalale, aga see Jumal, kellele see pöördutakse, on tegelikult meie endi sees, ehk siis see eksistentsiaalne Jumal. Nii olen mina sellest aru saanud ja selle võimsamini see kõlab, sest et seda laulavad sama hardalt, pisar silmil, sama religioosses pooled isegi ekstaasis, ehk siis ka need inimesed, kellele ei ole otsest seost siis Jumalaga nii-öelda usutunnistuse kaudu, mingi usutunnistuse kaudu, aga samal ajal nad laulavad seda. Rein, kuidas sulle tundub, kuidas see traditsioon, kui me seda tänast päeva veel ka võrdlusse toome, see esimene laulupidu, see on tõepoolest see Eesti rahvusteadvuse just kui võiks öelda selline sünd või väga tugev impuls selle tõsiselt võtmiseks. Kas see laulupidu, mis seisab meil nüüd juuli alguse sees, kas meie praeguses laulupeos sellest kokku tulemises, kas on ka tänases päevas sinu arvates midagi eos, mingi idee kusagil vaikselt alles otsimas oma pinnast, mida see laulupidu võiks kuidagi... millele ta võiks olla selline nii-öelda katalüsaator, sest laulupeol on ka palju etteiletud, et ta kuidagi kordab seda algust, mis tõesti seal oli väga suur, aga mis ta idee ikkagi praegu on, et kas meil on ka tänases laulupeas võt seda sellist jõudu, sellist ajaloolist sammu tegemise momenti? No seda saame näha muidugi siin Tartus kohe, nüüd. Et kas meil on seda ja ma usun, et on seda, et me satume ka siin ekstaasi ja 7. juulil, kui pool Eestit tuleb nüüd, eks on juuni lõpul Tartusse, aga teine pool tuleb Tallinna ja 7. juunil võib-olla tullakse ka ainult kolmeks viimaseks lauluks. Et see 5 aasta tagant jälle ära laulda ja siis ülimas vaikuses minna tagasi. Nii et, aga mis puutab nüüd uude põlvkonda? Pärt Uusberg, siis neid võib tuua 10 noort nime, kes on just nimelt, kelle helikeel ja kes oma sõnad, otsitud tekstid on just nimelt orienteeritud sellisele siis religioossele puhastumisele. Mitte niivõrd siis truuduse vandumisele ka muidugi, aga sellele maale, kus esivanemad on olnud. Nii et see saab kindlasti olema. Selles mõttes ma arvan, et see ei kao kuhugi. Aga jah. Aga mis ma tahtsin öeldagi nüüd? Mõtle sellele natukene, ma pöördun korra veel Siri Endre poole, kes on siin ka autorina omal kohal. Sirje, see sinu kirjastus, see on üks selline huvitav kirjastus, nagu juba kolleegid on välja toonud, sinu sõbrad on välja toonud, küllalt nõudlik oli see lähenemine ja ma võin tõesti öelda, et olles selle nüüd ise läbi lugenud, loomulikult saaks alati põhjalikumalt, ei märganud ühtegi sellist trükiviga või mingisugust hooletusviga, et see kõik jooksis väga hästi, aga ma tahaksin küsida sinu käest, mis sind tegelikult ennast kirjastajana üldse motiveerib sellise materjaliga töötamine, sellise materjali välja andmine? Mis on see algtõuge või motiiv sinu jaoks? Ja sellele küsimusele on raske vastata. On olemas mingi vedru või ma ei tea, kuidas seda nimetada, või mingi absoluudi otsing või soov olla vaimses keskkonnas, aga raamatud on alati ükskõik. Mis kvaliteet raamatutest me räägime, see igal juhul moodustab sellise nagu vaimse õhkkonna sinu ümber. See mind huvitab. Ja teiseks, mis mulle väga meeldib, et ma toetan seda, mis Rein ütles, et ka see album valmis talgutena. Meil kõik raamatud valmivad talgutena. Meil on kirjastuse ümber ja kirjastuse sees on sellised inimesed, kes lihtsalt
põlevad vaimustusest teha raamatut, mis võib-olla tänapäeval on isegi imelik, et tänapäeval, kus suund on meele lahutusele ja kõigele sellele, et see õhkkond, eriti tänases Eestis, mind huvitab selline keskustelu ja selline olemine ja peale selle, et eks me oleme üks väike kirjastus, kes ise arvab muidugi, et on hästi suur, kuigi me oleme väike kirjastus. Aga nüüd üks väga tähtis mõte, mida ma kindlasti tahan öelda, et sellise albumi sünd on võimalik ainult Tartus. Me tegime seda küll Tallinnas, aga mõte ka Tartule ja kogu Eestile. Tartus on olemas mingi ülikooli kasvandikuna, ma jätkuvalt kinnitan seda, et Tartus on olemas mingi eriline, no ma ei tea, kuidas seda nimetada, Tartu vaim või siin sul hing kuidagi leiab rahu juba siis, kui sa jõuad Tartusse sisse. See on väga oluline. Ja kaks sellist fakti. Hetkel on Tartul väga vedanud, et teil on linnapeaks Urmas Klaas, kes armastab kultuuri, võib-olla isegi üle kõige. Ja teine, mida ma albumi puhul tahan öelda, et meie seltskonda kuulub kindlasti selle albumi tegemisel ja kuulus kindlasti Maris Peebo. Tellijana, palun tõuse püsti, et me saaks sulle aplodeerida. Marisest nii palju, teie kõik tunnete teda ju palju paremini veel kui meie. Maris on üks omaette huvitav inimnähtus. Tema on väga leebe, väga selline meeldiva aura ja kõige sellega, aga samas on ta töö tegemisel väga nõudlik ja karm. Ja see viis, kuidas Maris Peebo Tartu poolt juhtis albumi tegemist, sellest võiks kirjutada eraldi raamatu. Ja. Nii et väga, väga tore. Ja nüüd mõni selline huvitav nüanss veel, et tavaliselt on nii, et me räägime ja noh, mis siis meelde jääb. Aga ma toon paar huvitavat nüanssi nüüd. Meil oli väike keskustelu Kadiga ja Marisega esimese pildi juures. Seal on, eks ole, on raekoda ja seal on need sellised, kuidas need nimetatakse? Mitte plagu, et mis see on? Ma ütlen plagu, vabandage. Kus peal on kirjutatud laulupidu algab Tartus. Ja mina võtsin selle ilusti selle S tähe ja punkti ära ja kirjutasin laulupidu algab Tartust. Punkt. Et selle üle me tükk aega siis vaidlesime, et kuidas nüüd on nii, et no need lähevad nagu lahkuned. Aga ma jään enda juurde. Laulupidu igal juhul vaimses, kultuurilises rahvuse ja kõige selle mõttes algab alati Tartust. See on üks selline väike nüanss lihtsalt. Ja neid nüansse oli väga palju. Ma pean tänama ka Reinu, et me Reinuga tunneme ka ülikooli ajas saadik. Ja Rein oli uskumatult nõtke autor, sest et ta ei kontrollinud meid iga hetk. Ma jätan need sõnad kõik. Ühesõnaga, sa olid väga hea autor, sest said meeskonna loomulikuks osaks ja kuni viimse hetkeni, kuni trükikojani käis veel üks, et palun Rein, leia nüüd see, kas see viide on õige, kas see on nii ja nii edes. See vastab tõele, et aga kirjastusel saab alati olla rõõm ainult töötada selliste autoritega. Ja nüüd veel üks nüanss, ma ei tea, Maris, kas sa lubad sellest rääkida, mis puudutab meil tagakaanel olevat laulupeo embleemi, laulupidu esitleb supilinna kass. Selle üle oli meil teine pikem arutelu. Ja noh, siin saab öelda ainult nii, et loomad ja linnud, lambad, lehmad, koerad, kassid, kõik nad on olnud eestlase elu sõbrad ja saatjad läbi sajandite. Ja selle tõttu on kassil, supilinna kassil, supilinnal on omaette märk Tartus, supilinna kassil on mitte ainult au, vaid ka õigus olla selles albumis, nagu me pärast kõik ühiselt leidsime.
Paar veel Marise suunas. Ja ma tundsin vahepeal mingit seletamatut ebakindlust ja kuidagi aegalt jooksevad mul kõik kokku kohustused ja kohustused ja kohustused. Ja siis ma kirjutasin Marisele mitu kirja, et kas te usute minusse, et ma ikka saan hakkama. Ma kirjutasin ka muidugi Sirjele, aga Sirje on väga nõudlik, sest tema tuleb kohe piitsaga. Nii et, aga siis ma nagu otsisin lohutust Mariselt, kas ma saan hakkama. Maris muidugi julgustas ja lohutas, et ma saan hakkama. Ja seetõttu see asi liikus edasi. Nüüd ma Kadi Pajupuuga seoses tahan öelda ühte huvitavat asja. Me arutasime juba teel siia, et tõepoolest kõik need fotol olevad näod on jube tõsised. Et peaaegu isegi ähvardavalt tõsised. Tuleneb sellest, et säri aeg peab olema väga pikk ja kõik pead hoidma nägu kramplikult. Aga teate, mida te siit leiate, mis mind täiesti jahmatas? Tavaliselt varasemate albumite puhul, ja neid on mitmed erinevatel aegadel, esitletakse albumi lõpupoole, kui suur pilt on laululavas, kus laulavad naised, pisarad silmis ja avatud näoga ilusad naised, Eesti naised on ju kõik ilusad, ja laulavad seal. Ja siit te leiate vastukaaluks nendele tõsistele meestele ühe tohutu avatud suuga mehe. Nii et mina ei tea, miks nad selle valisid, aga see suu on nii avatud, see on terve lehekülg. Nii et niisuguse sellest mõttes see album nüüd erineb kõikidest varasematest laulupe albumist, mida ju on ka tehtud. Nagu juba sissejuhatus öeldakse, laulupidudest on palju kirjutatud, artikleid ja nedasi, aga jah, selle poolest see erineb. Palusin ekstra, et Joonas lubaks mulle veel ühe repliigi öelda. See on see, et arutasime Marisega ja ka kirjastuses, et albumil peaks olema ikkagi riigi mehe või riigi naise saatesõna. Lisaks Reinu saate tekstile, millele ta kirjutas tagasihoidlikult alla tegijad. Nii. Et siis me arutasime seda. Ja kui te nüüd lubate, see on ainus kord, kui ma lähen päeva poliitikasse, et me mõtlesime, et peab olema esindatud riigi juhtkond. See annab albumile ikkagi selle teatava mõõtme, et album on ju ikkagi ka riigi album. Ja meie ühine arvamus oli, et saatesõna kirjutaks Ülle Madise. Maris tegi tal ettepaneku, ta nõustus sellega ja see on tõesti suurepärane saatesõna. Aitäh. Mul on selline tunne, et me oleme nagu tulnud sellisele suurele täna, sellisele tänupalvu selle peaaegu, kus teil on tõesti pärast seda läbitud teekonda, kus see mind ei olnud. Ma saan aru, et te olete ikkagi ühtkoma teist nii-öelda koos läbi teinud. Et täna on selline harras meeleolu siin lausa tekkimas. Mulle tundub, et see selline esimene ring on võib-olla sellega ka meil tehtud. Paar asja veel. Rein, kas sul on midagi südamel, sa soovid? Aga palun väljenda seda. Ja koos mikrofoniga kindlasti. Ja. Mul on südamel tõepoolest üks asi, mida ma võiks öelda mea culpa, minu süü. Tõepoolest siit leiate kolm väga olulist peatükki. Tartu, rahvuse sünnilin, mida ta on. Jansen, postipapast on juba kirjutanud, Malle Salub ja Koidula, temast on kirjutanud, enne seda muidugi Kallas ja Aino Undla Põldme. Ja, aga mitmed allikad, mida ma kasutasin, olid muidugi Malle Salupere omakorda viiteaparatuurist võetud või tema enda teosest ja kaasarvatud Janseni portree, millel ta esitab. Aga ma ei tea, kas ma ütlen nüüd häbi küll,
et ma ei olnud jõudnud selle raamatu kirjutamisega seoses lähemalt tutvuda ühe raamatuga, mis tegelikult on juba 11 aastat olemas meil. Ja see on nimelt Janseni Pärnu päevikud, mille ma sain nüüd kingitusena Pärnu muuseumilt pärast seda, kui ma olin Jansenist ettekande teinud. Ja sealt, ja seda ma täna juba oma siis kolleegidele, sõpradele, talgulistele pihtisin, ütlesin, et sealt tuleb välja asjaolu, mis oleks võinud olla ka lisatud Janseni portreesse. Ta on markeeritud tänu Malle Saluperele, aga see Janseni portree oleks saanud võib-olla tihkem, võib-olla natukene värvikam, kui oleksin ma selle diaariumi, selle päeviku läbi lugenud, mille Malle Saluperi on tõlkinud ja ühtlasi ka need varasemaid päevikuid tutvustanud. Ja sealt tahan ma teile, head sõbrad, lugeda ette ühe koha, mis on mind nii kohutavalt inspireerinud, et ma meenutan aastat 1979. Muide, sellest saab ka nüüd ümmargune. Ma ei tea, 40 aastat juba. 40 aastat tagasi lavastas siis Mikk Mikiver Pöörtooli tunnidraamateatris. Ja ma kirjutasin sellest ühe oma võimsama arvustuse, teatriarvustuse, mille ma olen kirjutanud, kuna seal Eugen Jansenit mängib siis Heino Mandri. Ja siis Krossi Pöörtooli tund on tegelikult siis Mandri Eugen Janseni monoloog oma isa siis Johann Voldemar Janseni kaitseks, kes ei vajanud üldse kaitset. Vello Paatsi on nüüd selle kõik selgeks teinud. Mingit müümis sakslastele ei leidnud aset. Eriti kirlikult rõhutab seda Malle Saluppere. Nii, nüüd ma tahan öelda, et see inspireeris mind nii palju üks koht sellest tema Pärnu päevikust, et ma hakkasin mõtlema, et kas kogu see asi, mida see Jansen ette võttis, ei olnud üks suur lunastustegu ja tema enda siseheitluste nii-öelda kajastus. Ja et võib-olla ongi selles see tõestus, et tema nii-öelda see koolitatud ja vastuvõetud ja isegi teenitud köstri amet, mille ta pärast kooliõpetajaks vahetas ja hiljem siis ajakirjanikus sai, et kas mitte sellega ei olnud seostud, sest et 27-aastane Jansen kirjutab järgmist. Siis oli ta veel Jansen. Aga ma pean paluma, Rein, et sa seda mikrofoni ütled. Nii. Sellele raamatule, Malle Saluppere tõlge, siis päevikule. Sellele raamatule avaldan ma oma südame tõelise palge, mis on kõike muud kui usklik. Vaid teatud häbenemine hoiab mind tagasi Jeesusest avalikult lahti ütlemast. Mu süda on külm, uskmatu, tühi armastusest. Pühakiri, muinasjut, minu õnnistegi ja kannatused, oo värise mu ing. Vaid kes teab, kas sel kõigel on usaldusväärselt tõepõhja? Lihalikud rõõmud on mu kõige magusam kost. Palvetamine, mulle mitte vajalik, väga väsitav, seepärast ei taha seda üldse või kui siis ainult ameti tõttu. Ilmalik elu, au, rikkus, minus mõnus elu, toredad asjad, kaunid riided, kuivõrd kõik see mulle nüüd nii armsam on kui varem. Jumala pärast ei astuks ma ühtki sammu oma ihade rahuldamiseks, aga oleksin valmis väikeses paadis ümber kogu maailma purjetama. Unustatud patte pean andeks antuiks. Viimse päeva kohus on mulle muutunud tondiks, mida ju ükski arukas inimene ei usu. Ja 10. aprillil mõni päev hiljem ütleb, et ma ei saa seda tagasi võtta, mida ma kirja olen pannud. Missugune sisemine heitlus, kui me teame, et hiljem ta kogu aeg ju palvetab ja Jumal on kogu aeg kaasas temaga. Me näeme, missuguse inimesega, tegelikult inimlikult väga nõrga inimesega, aga samal ajal sisemist usku tulvi inimesega oli tegemist, mille ta konverteeris. See on nüüd küll võib-olla vale ja viiga nahkne sõna, konverteeriks
konverteeris eestlaste enda usuks, sest kui ta ütles 57. aastal tere armas Eesti rahvas, siis oli see usu kinnistus, see oli usu tunnistus, see, mille ta nüüd eestlastesse viis. Vaat kui meil seda jätkuks edaspidi, siis me elame kaua. No see on nüüd küll pauk, mis siit tuli praegu. Ütle, Rein, mida me peaksime selles olukorras tegema, kui ühtepidi on nüüd kõik kaalukausil kuidagi väga apraks läinud, et kas tegemist on väga suure sellise kompensatoorse mingisuguse katsega seda oma nõrka mina ikkagi varjata või et seda mitte tunnistada ja on kõik see meile valmis pandud. Kumba me peaks rohkem nüüd uskuma siis seda pihti siin, seda ülestunnistust või seda siin? Seda siin. Hästi, tegelikult mul oleks veel olnud mõned sellised detailid siin, mida ma oleksin tahtnud pärida. Ma ei tea, kuidas meil ajaga on, kas see 40 minutit, mis on juba ära läinud. Jäägu see siis mõne järgmise vestluse kanda. Hea Siri Endre, Rein Veidemann ja Kadi Pajupuu selle suurepärase laulupealbumi Laulupidu Jansen Koidula avatakt. Autorid, suur tänu teile selle teose eest ja ma saan aru, et meil nüüd, kui meil see ametlik osa on lõppenud, jätkub siin tagahoovis natukene vabamas meeleolus koos viibimine ja seda sama albumit saab siis ka lehitseda ja saab ka osta. Nii et suur tänu teile. Härra linnapea annab lilled. Ma lugesin ette sellepärast, et ma jätsin ütlemata, et see inspireeris mind nii hirmsest, et kui Jumal annab aastaid ja jõudu, vaimu jõudu, siis see tuleb kirjutada romaaniks. Romaan Jansenist. Midagi olulist ütlemata. Neiu Roosi Kimbuga, kuidas tema on seotud albumiga, ma kohe ütlen teile. Kes vaatab albumit, leiab sealt mõned huvitavad pildid. Koidula ausammast Pärnus ei ole keegi nii hästi pildistanud kui sina. Aitäh. See oli viimane. Rohkem ma ei räägi.